Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Baiti Madrasati. Di sini kita akan belajar bersama bagaimana caranya menjadi dokter pribadi bagi keluarga sendiri di rumah. Namun sebelumnya, bagi Anda yang belum subscribe, silakan subscribe terlebih dahulu agar tidak ketinggalan info-info menarik dari kami. Dan bagi Anda yang sudah subscribe, saya doakan semoga senantiasa dalam lindungan Allah dan diberikan rizki yang melimpah dan berkah. Amin. Baik ayah bunda dimanapun Anda berada, hari ini insya Allah saya akan membagikan tips bagaimana menghadapi anak yang sedang diuji sakit pilek dan batuk. Nah, biasanya pilek dan batuk itu disertai dengan demam. Jadi kita akan belajar di sini bagaimana menterapi anak kita yang sedang sakit flu dan batuk serta demam dengan satu terapi. Nah, yang pertama kita lakukan adalah harus melibatkan Allah dalam setiap pengobatan yang kita lakukan. Kita berhusnuzon kepada Allah, kita perbanyak istighfar, kita bacakan ruqyah untuk anak-anak kita, kemudian kita berikan doa agar Allah beri kesembuhan kepada anak kita. Nah, kemudian ikhtiar selanjutnya kita berikan suplemen atau makanan yang dijadikan sebagai obat yang halal dan yang thayyib. Di antaranya adalah makanan yang halal dan thayyib itu yang terdapat di dalam Al-Quran dan sudah dijadikan oleh Allah sebagai janji bahwa padanya ada kesembuhan, yaitu madu. Nah, di sini madu yang recommended banget dan sangat cocok untuk anak-anak, ini namanya madu extra food, terbuat dari madu alami, sari kurma, ada habatus sauda, zaitun, spirulina, kemudian berbagai sayuran dan buah-buahan yang bikin rasanya ini manis dan seger banget, cocok banget untuk anak-anak, apalagi orang dewasa juga. Nah, ini rasanya nikmat banget pokoknya. Nah, madu ini bisa diminumkan langsung ke anak ketika anak mengalami batuk, pilek, dan demam dengan dosis 2-3 kali sehari pakai sendok teh. Nah, ini langsung diberikan bisa, tapi kalau anak tidak terbiasa dengan minum madu, bisa diencerkan dengan air minum, air hangat 2 sendok extra food dengan air minum sebanyak 100 ml bisa, atau 200 ml juga boleh, dimasukkan ke dalam botol, dikocok, itu lebih bagus lagi, tapi harus langsung dihabiskan. Nah, pemberian itu bisa dilakukan selama 1, 2, atau 3 hari sampai demam anak menurun dan sampai mereda batuk dan flu-nya. Nah, di dalam extra food ini terkandung berbagai ekstrak buah-buahan dan sayur-sayuran serta herba-herba sunnah yang sudah dicontohkan oleh Nabi Muhammad seperti habatus sauda, madu, dan kurma. Jadi insya Allah ini antioksidannya sangat tinggi dan ini bisa menangkal radikal bebas, sehingga anak kita yang mengkonsumsi extra food ini mendapatkan imunitas diri yang baik. Nah, kemudian ini ikhtiar dari dalam ya, diminumkan. Ikhtiar dari luarnya, kita bisa barulkan minyak herba sinergi di seluruh tubuh anak, dari ujung kepala sampai ujung kaki. Ini minyaknya aman banget karena terbuat dari VCO, minyak zaitun, minyak cengkeh, dan berbagai herba lainnya yang bermanfaat untuk menurunkan panas pada anak dan juga melegakan pernafasan. Salah satunya yaitu minyak cengkeh. Tapi karena minyak cengkeh itu tidak dapat digunakan secara tunggal, jadi minyak herba sinergi ini sudah dicampur dengan minyak zaitun. Nah, jadi minyak cengkeh dan minyak zaitun itu adalah perpaduan yang sangat klik banget untuk mengatasi masalah-masalah pada pernafasan. Nah, jadi silakan dicoba, balurkan anak yang sedang sakit flu, demam, dan batuk dengan minyak herba sinergi dan diminumkan extra food. Semoga diberikan kesembuhan oleh Allah dengan kesembuhan yang berkah. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.